Croeso I Uwchgynhadledd Addysg y Byd 2023. Siaradwyr byd enwog fel yr athro John Hattie ac 8 llwyfan gan gynnwys 1 o Gymru. Gyda'i grwpiau trafod, arweinwyr dewr, ysgolion arloesol, ymarferwyr brwd ac wybodaeth ymchwil. Y goreuon yn ei maes o bob cwr o'r byd. Mae Llywodraeth Cymru yn ariannu 10,000 o leoedd am ddim I gynorthwywyr addysgu, athrawon, myfyrwyr AGA, penaethiaid neu arweinwyr system. Mae cyfle I bawb. Ymunwch ac Uwchgynhadledd 2023 I edrych tua'r dyfodol, syniadau newydd, siaradwyr newydd. Gallwch ddewis cymaint neu gynlleiad ac y dymunwch, a pharhau I bori drwy gydol y flwyddyn. Dyma'ch llyfrgell ymchwil chi eich hun. I gofrestru am ddim, ewch I dydal yn Uwchgynhadledd Addysg y Byd 2023 ar hwb. Siaradwyr, grwpiau trafod, adnoddau, arddangosfeydd, mynediad ar alw, sesiynau hyfforddi gan o goreuon yn ei maes, a mynediad ato am 12 mis. Cymerwch olwg ar ganllawr Uwchgynhadledd I gael rhagor o wybodaeth ar www.worldedsummit.com.